Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe li cas ne yom? Kuv npe hu Thu no. Thu los, Thu xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Hav. Hmoob Hav, koj nyob twg tuaj? Kuv nyob pem Naj Kuj Xab tuaj. Naj Kuj Xab los. Nyob pem tuaj txog ntawm peb lub tshav pob xav li cas xwb? Hmoob coob los xwb. Koj puas tau muab tus hluas nraug ne? Tsis tau. Tuaj ntawd puas pom tej tus haum siab yus xav coj mus ua vauv na? Tsis muaj li. Tsis muaj li. Kuv twb pom ntau ntau tus ne. Pom ntau ntau tus ib yam puab tsis nyiam yus. Los yog yus tsis nyiam puab na? Tsuas yog puab tsis nyiam yus, yus tsis phim puab li xwb. Kuv twb pom zoo nkauj heev, yog tshaj hais yuav lus xwb lauj yom? Tsis yog ni, ib yam puab tsis yog yus tsis phim puab, me cov Hmoob ntawm no zoo zoo li. Li mas kuv thiaj qhia cov Hmoob no kom zoo zog rau nej thiab. Koj lub nick Face sau li cas? Kuv lub nick Face hu tias Hab Tes Thu Thuim. Hab Tes Thu Thuim. Koj puas kawm ntawv os? Kuv tsis kawm lawm. Tsis kawm los? Tsis kawm, ua hauj lwm los? Kuv nyob tsev xwb. Nyob tsev xwb. Nyob tsev puas npaj siab yuav yuav txiv na? Tsis tau. Vis zuj nrhiav tau tej tus haum ne? Tej zaum tsis yuav li. Tsis yuav thiab los? Li ces tsaug koj na. Thov tias lub sij hawm no tom ntej koj yuav nrhiav tau tej tus haum koj. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj lub npe li cas ne? Npe hu Thu no. Thu, koj nyob twg tuaj? Nyob Xi Pas Fis. Xi Pas Fis. Nws cov nkauj Hmoob Xi Pas Fis mas zoo nkauj kawg yog? Tsis zoo. Koj xya xyoo peb caug? 204. 204. Ib zaug koj tseem kawm ntawv los tsis kawm lawm? Tsis kawm lawm. Tsis kawm los, tsis kawm mus ua zog los nyob tsev xwb na? Mus ua zog tab xyoo no tej nyob tsev. Nyob tsev ces yuav npaj siab yuav txiv ka? Tsis tau yuav. Tsis tau yuav thiab. Li nyob no puas kho siab mas? Tsis kho, nyob ib leeg zoo nyob, zoo nyob. Nov qab no koj tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Tsis tau los? Li thov koj lub nick Face puas tau? Mix Thu. Mix Thu. Mix Thu. Mix Thu. Ok. Đây bạn này, bạn xinh gái này có nick Face là Nick Thu nhá. Mọi người cứ Mix Thu. Mix Thu âm đó. Mọi người cứ gửi đến bạn, bạn sẽ thu hết tất cả những gì mà mọi người gửi. Cảm ơn em nhé. Nyob zoo plaub tug muam. Ib no nej puas tau? Tau koj yog? Không nói là đồng ý rồi nhá. Thov no koj lub npe yom? Kai, xeem Hmoob tsi os? Hmoob Tsab los? Koj nyob lub zos twg tuaj? Ntawm no. Ntawm no yog lub zos twg mas? Xav Tsum. Fav Tsum. Koj puas kawm ntawv lawm? Kawm los? Kawm twg na? Tsam Kab. Tuaj no puas nrhiav tau tej tus yus tso siab na? Muaj nqis eo los? Muaj nqis eo, yog li thov koj nick Face puas tau? Thim Gaeej. Zoo siab na, yog li tus em no lub npe hu cas no? Gaeej. Nws lub nick Face hu Thim Gaeej no na. Leej twg xav like nws cov ảnh, follow nws ces ho nyav los rau nws lub Face thiab. Txawm tias nws muaj tus hlub los yus kwv like kwv share ces tej hnub tej thaum tseem yuav muaj cơ hội thiab. Zoo siab paub koj. Nej nyob twg tuaj? Nam Paus qhov chaw twg? Huaim Dab os. Nej tuaj no thaum twg mus tsev na? Li los? Koj hu cas? Hua. Puas pom tuaj ntawd puas lom zem li? Kuj lom hab tab sis mas zoo li xyoo no tsis lom zem zoo li txhua xyoo. Ces tsis lom zem li txhua xyoo na? Es saib zoo nkaus li neeb tsaws dua txhua xyoo. Li los? Li koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm lawm. Tsis kawm los? Koj twb muaj mob tus hlub ka? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Li ces muab koj nick Face rau lawv yuav, thaum twg lawv tau nrhiav koj na. Koj Face li cas? Lub Face hu tias Xum Thim Mai Hua no. Xum Thim Mai Hua. Li na, tus no lub nick Face hu Xum Thim Mai Hua, leej twg tsis tau muaj tus hlub los xav tìm hiểu ces ho nrhiav nws na. Npaj, xeem Hmoob tsi? Hmoob Yaj los? Koj ne kwv? Kuv npe hu Tav no. Tav, Hmoob tsi? Hmoob Thoj. Hmoob Thoj los? Neb nyob lub zos twg tuaj? Nyob pem Xav Pab Taas tuaj. Xav Pab Taas. Koj ne? Nyob Phim Hua. Neb tus yog nkauj nraug los yog bạn bè mới quen na? Nkauj nraug. Nkauj ntxov los? Nej tus xib hlub tau qhov ntev lawm? Nim qhov xib hlub xwb. Li los? Puas xav tias lub peb caug no yuav sib sau los nyob ke na? Tsis tau paub. Cas tsis paub na? Cia seb. Anh cảm ơn nhá. Thov tias lub sij hawm no yav tom ntej no tus yuav tau sib sau los nyob ke thiab. Nyob zoo na. Koj lub npe li cas na yom? Kuv lub npe hu Paj, kuv lub npe Nyab Laj hu Theev ne. Li koj xeem Hmoob tsi os? Kuv xeem Hmoob Thoj. Koj nyob twg tuaj ntawd thiaj paub? Kuv nyob pem Dej Pua. Dej Pua los? Koj nab kwv, koj hu cas? Kuv Xos na. Xos, xeem Hmoob tsi os? Kuv xeem Hmoob Yaj los. Hmoob Yaj los? Nyob pem Nab Npum, Npam Nuaj Nab Npum. Li los? Neb ob tug sib paub hov ntev os? Ib hov nws sib paub tau ntshe plaub tsib hnub xwb. Li plaub tsib hnub hlub koj yog? Kuj ua li thiab. Tias peb caug twb yuav tas lawm, puas xav tias dhau lub peb caug no yuav los nyob ke no na? Ntshe tsis tau thiab koj, tseem yau yau thiab. Lawv koj ne, puas tau xav thiab? Tsis tau xav li. Yog tias nws txaus siab nws yuav tuaj hais koj no koj puas kam? Kuv tsis kam. Tsis kam thiab. Li koj puas kawm ntawv lawm? Kuv kawm. Koj kawm twg na? Kuv kawm lab yim, kuv kawm ntsa. Yog li los lab yim mas tsis tau haum yuav thiab. Li cas kwv siv zog kawm ib ob xyoos loj zog rau yog. Ua tsaug neb tus na. Nyob zoo tus muam. Nyob zoo. Koj lub npe li cas? Kuv lub npe hu Maiv Tooj na. Maiv Tooj los? Koj nyob twg tuaj? Nyob Nam Nywm. Nam Nywm los? Koj tuaj dhia pob ntawd tso tsev neeg los tso tus hlub na? Koj tuaj dhia pob ntawm no nrog koj tsev neeg los nrog tus hlub tuaj? Nrog kuv tij laug. Nrog tij laug los? Li koj puas tau muaj tus hlub? Muaj. Los koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm. Tsis kawm, ib zaug nyob tsev xwb los mus ua lwm na? Ib zaug no nyob tsev xwb. Nyob tsev xwb los? Yog li thov koj lub nick Face puas tau? Sau li cas ne? Leej Muam Dai Siab no. Leej Muam Dai Siab, o, yeej zoo ib nkauj ib yam yus li yog. Tsis zoo. Li mas txhob tso tus hlub na, tsam lawv tso hu zaj Leej Muam Dai Siab rau yus noog thiab lauj. Tsis tso li. Li tsiab peb caug twb yuav dhau lawm, koj pom li cas xwb ntawm peb lub tshav pob no na? Hnub no nyuam qhuav tuaj thawj hnub xwb. Thawj hnub pom zoo cas xwb? Kuj lom zem tsawv thiab. Lom zem thiab los yog? Pem nej na puas dhia pob lom zem os? Pem peb thiaj tsis lom. Tsis lom li. Li peb caug no tas puas tau npaj siab yuav yuav txiv na? Tsis tau. Tsis tau thiab. Tsis tau, tos ntev ntev tsam yuav nplam ne. Nplam ces kav liam xwb koj los yog yuav pob xiab heev li os. Tsis paub li. Ua tsaug koj tus muam na. Ntawm no yog peb tus nkauj Hmoob na, nws lub Facebook hu Leej Muam Dai Siab no. Leej twg xav paub xav las qia nrog nws ces nkwm tuaj kev pam tuaj nrog nws na. Nyob zoo. Koj lub npe li cas na? Koj xeem Hmoob tsi? Hmoob Tsab los? Zoo nkauj heev li, puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Koj muaj tsawg xyoo tsis tau muaj tus hlub? 22 xyoos. Txhaum yuav txiv lawm yog. Puas xav tias lub peb caug no yuav nrhiav tij tus los nrug yus nyob li na? Li los niam txiv xwb hais li los? Lawv tsis hais. Li mas zoo heev li yog. Ib zaug koj tseem ua hauj lwm koj nyob qhov twg os? Nyob tsev xwb. Puas rov qab mus lawm? Li los thaum twg rov qab os? Li ua tsaug koj na. Thov koj lub nick Face puas tau? Nuv Ni Chi no los? Zoo kawg li yog. Li thov yav tom ntej no mus koj yuav nrhiav tau tus hlub, nrhiav tau tes hauj lwm phim koj thiab na. Tsaug koj. Pom zoo zoo. Nyob zoo os, koj hu cas? Thu, xeem Hmoob tsi? Hmoob Vaj los? Hmoob Vaj zoo nkauj kawg yog. Koj nyob twg tuaj dhia pob ntawm no? Nam Dej los? Nam Dej mas. Koj muaj tsawg xyoo os? 13 xyoos, puas kawm ntawv lawm? Kawm twg? Tsis tau kawm ntawv thiab los? Kuv twb pom ib co nyuas twb mus kawm ntawv tag ne. Li los? Tuaj no koj tsis tau muaj tus hlub a? Tsis tau. Tsis nrhiav tej tus ntsug yuav dhia pob li lom zem zog na. Tsis muaj tus nyiam. Tsis muaj tus nyiam thiab. Kuv twb pom zoo zoo nkauj thiab ne. Tsis zoo. Thov nug koj lub nick Face puas tau? Koj Face hu cas? Thu Dam no. Thu Dam no los? Thu Dam no. Thu Dam. Yog li na, ntawm no yog peb ib tug ntxhais zoo nkauj heev li, lub npe lub nick hu Thu Dam na. Leej twg xav paub ces hauv nkawm keb paj tuaj nws, nyav tij ntxog nws xwb. Nyob zoo. Koj lub npe li cas? Xeem Hmoob Vaj thiab. Nkauj Hmoob Vaj mas coob heev li yog. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Los, muaj hnub nyoog no puas tau xav yuav txiv na, yog muaj tej tus haum siab na? Tsis tau, tseem mos mos li, tseem mos mos li. Li los kuv twb pom peb yuav muab ib co luaj koj twb mus yuav txiv tas ne. Ib yam lawv nyiam yuav tib si mas yus tsis tau. Los, koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau los? Yog thov koj neb fais puas tau? Chi Chi. Yog li na cov phooj ywg, tus no lub nick fais hu Chi Chi, leej twg xav paub thiab xav hlub nrog nws ces ho sau tuaj nws na. Nws kuj loj tiav ntxhais lawm, xav ua nyab los yeej tau na. Txaus.